Sous le ciel rougeoyant d'une savane africaine, le vent soufflait comme une voix ancienne. Dans un petit village vivait Koba, un jeune berger. Il passait ses journées à garder ses chèvres, ignorant que le destin préparait pour lui un chemin bien plus grand que les plaines qu'il connaissait. Un jour, en suivant son troupeau, Koba découvrit une pierre étrange au bord d'une rivière asséchée. Gravée d'un symbole oublié, elle semblait l'appeler silencieusement. On racontait que ce signe menait à la montagne des ancêtres, un lieu interdit où sommeillaient les secrets du passé. Poussé par un appel qu'il ne comprenait pas, Koba partit seul. La savane laissa place à la forêt dense, puis à des falaises abruptes. Chaque pas l'éloignait de son village et rapprochait son cœur d'un feu invisible. Au pied de la montagne des ancêtres, la terre vibrait doucement, comme un cœur battant sous la roche. Koba escalada les pentes escarpées. La pluie, la faim et la solitude l'accompagnaient, mais une force invisible guidait ses pas. Parfois, il croyait voir des silhouettes lumineuses dans la brume. Au sommet, un cercle de pierres anciennes entourait une source claire qui jaillissait de la roche. L'eau brillait comme de l'argent liquide. Quand Koba s'en approcha, la montagne résonna d'un grondement sourd et une vision s'ouvrit devant lui. Il vit son village fertile et prospère, puis la même terre desséchée, menacée par une sécheresse terrible. La source lui montra comment sauver son peuple, creuser des canaux, stocker l'eau, nourrir la terre. Puis elle s'éteignit, laissant une calebasse d'eau sacrée. Koba descendit la montagne, plus fort et plus sage. Partout où il versait une goutte d'eau sacrée, la terre reprenait vie. Revenu chez lui, Koba enseigna aux anciens ce que la montagne lui avait révélé. Ensemble, ils creusèrent, bâtirent, préparèrent la terre. Quand la sécheresse arriva, le village fut prêt. Tandis que les villages voisins souffraient, celui de Koba prospéra grâce à la sagesse des ancêtres. Des années plus tard, les enfants du village écoutaient encore l'histoire de Koba, celui qui avait gravi seul la montagne des ancêtres pour sauver les siens. Et sous les étoiles, les anciens répétaient « Quand la terre se tait, écoute le vent, car il porte la voix des ancêtres. »